Сәлем, балақай. Сәлеметсіз бе? Не істеп отырсың? Ойнап отырмын. Мен де сенімен бірге ойнасам бола ма? Ойнайық, бірақ бұл көлік сізге тым кішкентай ғой. Я, тым кішкентай екен. Онда басқа ойын ойнайық. Қандай? Өте қызықты. Ал балақай, айта қойшы, сен қандай жануарларды білесің? Арыстан, қоян, аю. О, жарайсың. Олай болса, жануар туралы менің жұмбағымды мұқияттың да. Жарайды. Қаймықпайды күштаңнан, қорқады тек тышқаннан. Тышқан деген кішкентай ғой, неге одан қорқады? Балақай, енді кейде күшің көп болса да бәрін жең алмайсың ғой. Жарайды, мен саған көмектесейін. Қара. Ап. Но жымпыл ма? Әрине. Жымбақтың шешуін таптың. Ал енді қандай әріп жоқ? Қойып көр. Ал, енді оқы. Пол. Пол. Ай-ай-ай, пол ренжіп қалды. Дұрыс па? Жоқ. Жоқ, жазылуы дұрыс болмай қалды. Ал, қандай әріп қоямыз? Я. Қандай әріп? Қойып көр. Ал, оқы. Піл. Піл. Дұрыс па? Иә. Жарайсың. Бірінші жұмбақтан сүрінбей өттің. Жарайсың. Енді екінші жұмбағымды тыңда. Құстан аумайды, көкте заулайды. Құстан аумайтын ол не екен? Білмей, не екен? Ойлан. Құсқа құсаса, құшалатын шығар. Әрине, ол ұшады, ұшады, көкте заулайды. Құшақ? Ай, бәрі келді. Міне қара. Ап. Ай, ой, не деген? Жұмбақты шештің. Жауабын таптың. Ал енді жазылуын көрек. Қандай әріп жоқ? Хоп. Ө. Ө. Оқып көрші, балақай. Үш ақ. Үш ақ. Үш ақ. Үш ақ. Ай. О? О, қойып көр. Ал енді оқы. Ұшақ. Ұшақ, жарайсың. Ай, әне, ұшақтың көмірі көтеріліп ұшып кетті. Ай, жарайсың. Екінші кезең кім жылдам? Сергіту сәті. Балақай. Мына тұрған фигуралардан берілген уақыт ішінде үй құрауың керек. Дайынсың ба? Иә. Олай болса бастаймыз. Мен саған көмектесем. Болдың ба? Иә. Ал көрейік. Қандай үй шықты? Қандай керемет! Сен үшінші кезеңге дайындал, ал мен үйіме кіріп сәл тынығып алайын. Бара ғой, балақай, бара ғой. Үшінші кезең кім ұтқыр? Ал... Тақтадағы берілген есептерді дұрыс шығаруың керек. Және де шыққан жауабына сай,
Şarda basmen ırıp, jerge sürmeysin. 5 kosu 6, ten 11. 11. Al, dayınsın ba? Ya. 1, 2, 3, 4, 5. 11. Keremet. 3 kosu 10, ten boladı 13. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Abala, o jaraysın jerge tüsken joq jalgastıramız. 7, 8. Kanday aqıl dedin? 8, 9, 10, 11, 12, 13. Jaraysın keremet. 50 azaytu 47 tem boladı 3. 1, 2, 3. Al, sonğı esep. 100 azaytu 30 ten 70. Neşe ret urasın? 70 ret. 70 ret. Al, kettik. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Sen tüsürüp aldın balaqay. Jaraydı, jaraydı. Köngül küyingdi tüsürme. Sağan sal ettirik jetpey qaldı. Dayındık kerek. Sen bırak öte otkır boldın. Esepterdi sonday jaqsı şığardın. Sol üşin men sağan ne beremin? Altın saqa. Dırıs aytasın, umutpapsın men sağan. Altın saqa. Saqa. Ah, müne. Senikü. Келесі кездескенше, сау бол!